Marli Bongmarli atum, rong asar atum, lapen government pen rong asar atum, lapen kadokave. La aphrangsi abangke nelitum kaningjever. Karbi atum kopusonsi pachingthur nangpo ma pu alamsi nelitum kaningjever pu jo. Arjulongle ma, arjulong ma pu an ke. Mai kasu ta chevan thuthe det, van det nai pulo. Amatsi aphrang abangke bisar alam hala abang kalilo, la nelitum aphan nangpilo di. Chorolo, nelitum ke chingvailo, nelitum la charvak avelo nonke. La poho abang kacharvak avedetji athe abangke, la Karbi atum le kethak kali ho. Lapu ho. Karbi atum le kethak kali la. Ke ha Hojai, Lumding, Lanka si kethak, Bongali atum si kethak. Anke ilitum Bongali pedo nangne po bom. Abostu abang namthu bom. La ne kachingvai, neliphan nangkarvak loge loge hedi. 100 rupees ke ha Bongali along dam eli. La 100 bak do ke non la do. Lapu ye. Lasi netum pulo charvak nangnelo lapu. Karbi atum jongsi thakthe kante, Karbi atum kethak apoho abangke charvak nang. Puyo. Ante non ha non ke ninghok ta ar thakthedet ke jo. Kethakthe atum la isi la. La la isi ke. Isi abangke lake la non kedobom alam abanglo. Nanglitum dak patta longlelang. Lapulo bodi alam abangke. Patta longledetsi hala abang patta enthu-etlo ke nangtum longlesi. Lasi la patta longlelang pulo kepu ke. La abangke abinong ke itum Sixth Schedule ateng kejaponpe apotlo. Government atum Sixth Schedule aron ateng kejaponpe apot. Sixth Schedule along ke pulo, Sixth Schedule kaselam un ahut ta je inglong aso hadak ke Khasi pusi puthiplo, Khasi, Karbi, Mizo, Naga, Garo atum heihui ke amethang longle apatta kacheronji aron do. Aphrang pen ta do. Non kali. Mantu ningkan suri ko-an lo ne pen ta do. La apot halaso aron le papethe nangji. Halaso aron si en nangji. Uyo, ipu ke. Halaso aron si en nangji anke, halaso aron en nangji pulote ilitum ke rong nangkekim abang, rong asar si la mekar atum aphan ke longle kebak titi. Lapen arong themuchot lote rong asor angbong ingtang kethek kere atum, haladak itum Karbi atum ke servan kep pu do arong tin ta. Ser pu Karbi atum ke member arleng kethe pu aphan ke ser pusi pukok titi. Ser mane hala ser angkling kali lake. Member, honorable member pu aphan, akehai pu aphan. Member akehai pu aphan si ser pu. La van kep do. Avan tin do do. Inut abang ke lason lo klem nangpo, inut abang son lo klem nangpo. Hala kecho avan aphan le kecheng ako ke kepudam kali. Kecho, cho ta chopo. Seta akam abang klemdet nanglang. Hala kecho lokji aphan le avan pu pulote lake juno da. Kechoji aphan chot ana pulote. Keklemji aphan lasi. Keklemji aphan avan abang lo lake. Lasi servan kep pulo bang kep do, labangso rong council along, rong committee along. Servan kep bang kep do. Aphrang ahut, amat aphi theklonglo. Development akam, pine ta klem nangji sok katiki ason ason ta klem nangji, development akam klem nangji, langteng teng nangji, langhe cheselam nangji, tovar pan nangji, laheihui an kejaponji abang ke lake la servan kep atum kipu ateng pensi jir kedam atum si klempo pulo jo. Lasi ajir kedam akam klemlo, lake development akam si klemlo. Jir kedam kejaponji abang ke lasi servan kep atum bandetlo. Halake klengsarpo lapen klengdun lapen hala arloso atum ta kopipi lone dolang. Haladak bang 24 bak doji arkong haladak. Lapen latum si la katiki akam anta japon pulo. Anke haladak risomar atum a-committee along abang, mane la Servan kep along kalilang aphrang ke, amat Servan kep along nangbidun koklo, Klengsarpo ta klengdun ta, amat bang 12 dokoklo. Aphrang bang kep bodi, non bang 12 dokoklo. Seta hala a-committee ameng ke Servan kep pusi pubomlo. Lake a-committee amen la. Lake non itum Karbi atum le pinchong thap ason, kapinchong chot, kapinchong chot pu kali. Lake panchayat atum ta asonsi pinchonglo. Hala bang akhei atum panchayat atum ta. Panchayat atum ateng ke panchayat bang pho kedo a-member pulo. Bang pho a-member kedo a-committee pulo. Rong isi pen bang pho a-committee doji, lasi pon pulo, pho pulo, lasi chayat, panchayat, bang pho a-committee pulo. Ta non ke itum ason thakthak ilitum le Servan kep pu amat, kep pu amat 12 dokok. Lason thakthak si halatum ta panchayat ta bang pho kali, non ke bang 20 do, bang 20 le bang 30 do halatum ta. Amen abang ke panchayat pubomlo, bang pho pubomlo. Lahelo, itum aphan nangkepilu lahei alam anta. Dak panchayat dopo, panchayat si nangkesengji pu bodi dak anta ho. Lapu le ya, nangputhu abang ke. Anke itum Karbi a-system ke kapavedetji aphansi nangklemlo. Constitution along ke pulo, Sixth Schedule along ke, ye longle kacheron anta nangtum methang aron pen nangji pulo. Amat, apen nangtum amethang aron kacheselam nangji ta, lata angdengpi kethom, angdengso E, F, G pu alongsi hadak do. Longle aron kachelam nangji ta. Amat itum abang ke longle aron abang ke la kedotang apot ta pavethudet. Keklemthu abang ke lahelo non nangtum patta longle pu ilo. Aphrang pen Karbi aron pen patta long-etlo nangtum. 1958 pensi dak kedo ke hadi. Non ta nanglitum puthek le kolo aram si Timung hem aram lo ma pu chini di non ta. Hala helo panchayat, hala helo patta pulo. Patta pu ke kehok pu. Patta nahi dunga pu hedi. La patta kehok. Ya. La aphansi kehok aphansi patta pu. Ante itum halabangso aram ke, Timung hem asor aphan hok-etlo bodi, lahelo hala helo patta la. Abinong ke. Ako lasi ke-en nangji pulo, Sixth Schedule along ketok ke. Amat kopilo ma chomathathu, itum Karbi atum kilu pen ajok. Karbi atum anlo kilu. Non neli le pu ali kitab alongsi do lake. Dei. Arhipat pu along, alangli ta porhelo. Neli ta porhelo. Ake sar muchot abang ke porhelo bos. Nangli ta porhelo ne pele. Lega oka dopola, weh. Mikir okora, Naga letera, weh di. Yo, itum aphan oka dopola abang neli, kopilo ne a meaning, a ortho chinine. Ta mikir okora pu abang ke ne mikir atum ke lupik pu abang. Karbi atum ke lu-o pu. Naga atum ke ter-o pu. Lapu je. Keter ke lake athak chot ke mate di. Si bang lang chinglu-etlo sabon pen mesen. Latum abang sapha-etlo, klar-etlo, halatum abang ke. Non governor ta do, amethang a-state ta do, halatum abang klar-et. Itum abang ke, ining arlo pinang mati halaso okora ke jo. Athak kalidet ke. Lahelo cham un-edetlo. Lake sabon men lake cham me ta kali lake. Di. Lasi neli ningjebom titilo. Ening arlo apot ladak ke hekthu dak seta arlo ke okora ke theklongledetji. Lake aning kamatha kethekthe alam ke lake di. Lake. Lasi non ke itum ke kere nangji pulo tangte itum kamatha si, kachini si, chelarphak nangpo. Bole. Kitab along ke pulo. Kitab along ke pulo. "The fear of the Lord is the beginning of wisdom." Pu bodi, "And the knowledge of the Holy One is understanding." Arnam aphan kaphere helo gyan kecheng. lapen kachinidam Arnam aphan, lahelo Hemphu aphan kachinilo, hadak ketok. Lake itum akitap alongsi dolo lake. Lasi kaphere, itum Arnam aphan kaphere, Hemphu Arnam aphan kaphere. Itum abangke phere thekthedet, itum abangke. Monit aphan tum chekpo pithilo. Itum abangke vithu. Itum Karbi atum abangke. Ha Ronghang Rongbong, ha nane ta. Bang komat ne pen kilu atum bang ingcham hiha atum vangpo. Laphan si tum chekpo, thupetpo, arting det. Pu bodi ke vithu. Anke Arnam aphan ke kethu abangsi, Arnam aphan kethupi ke ingcham pina. Arnam ke dengji ma ingcham. Aphan ke, di, deng, di. Itum ke kachinine lo lata. Ne matha ateng ke. Itum Katharpo atum ke pudundun putang. Klemri dei. Lasi Katharpo atum ke nelitum akhei lo, nelitum ahem asor lo. Nelitum apesar, non ke neli kasopo lo. Non Katharpo ke. La kethu ahut lote nelitum abangke thengpi angsong arlukrak nangji. Achek angsong seta, kaipho angsong seta arlukrak nangji. La kethu ahut ke. Athema kopilo ma arlukrak nangji. Athema kachekrong ke Katharpo ke ingthir-e. Lapusi la pirthe apap kepon. Kethu monit kethu akam keklem ahut ke ne keng ta la pap ropon klok na. Peruredet nangji, lasi ha angsong arlukrak tiki. Alam abangke. Longlor kepon ason hedi. Pap an ponpo mati. Hala kethu ahut ke. Lasi nang ro klok na. Pu amat netum abang ha angsong arlukrak tiki. Nang ha aphi nangsunpo. Tang-etlo ma, pupo. Tang-etlo, pupo. Anke tonte, hala kakre abang, habe abang. Voti panpo, voti panpetpo, la-ansi arkli po. La-ansi Kathar abang nangsun longji. Nangsundetlo ateng ke Katharpo abang ako arkli thupo. Akahingno klemdetlo, netum lapu nangdiya tha. Seta hala klemri pu ke pudun ta pudun thipthedet alang ta anta. Di, pudun thip nangji ante. Bang ingcham hi aphu kahingno si bang. Ante la nep thu chek ra, aphu kemeji aphan hospital le pon nang pusi kaningje nangji. Ba karkli nangji la aphu ke kapemeji aphan. Amat abang etum thulok, thupet kangjang. Dovan langno along, tu keklem damdam. Socheng along ta do, dovan langno. Lapen ha non kedobom athai ta do. Ha pu ihe atok anatthu. Yo. Lason yo. Lasi anke non ke diu Karbi atum pilo ma Arnam aphan kapherere apotlo rokom. Erong le dam ta komat ne, kadokave adim mat kali along abang ke dak ke jata churi dei sar pu nangpuji. Dak ke bap do pu nangpuji. So arong ke. Di. Labang hedi. Christian atum anta klem anta lake. Yo, lason thu abang ke. Itum Karbi atum ke. Amatsi itum luha. Lapusi itum re thekthedet. Lasi Arnam aphan kaphere kalidet. Lapusi luha. Pusi neli mathalo. Ante non ke itum kiluledetji aphan ke itum ining kamathasi ahoklo chelar nangji. Non Sainik School. Sainik pu ke hoino pu aphan lo kadi. Hoino mane lake army pu lo kadi. Army atum a-school si kebi. Accha. Eson abang ke school apot mesen labang ke. Seta school nangbipo, Karbi atum aphan phlungsi school nangbipo pu abang ke lake chokche labang ke. Jongsi monit atum aphan phlung nangji pulote Sixth Schedule ateng pen hala Uttar Borbil, lake PGR, VGR along lelo. Lapen Kopili Kheroni along, lake PGR, VGR along lelo. PGR pu ke chinilo bodi, lake Professional Grazing Reserve. Mane itum chelong chainong kapangrengji aphan. Ladak bap, thengpi, thengphrang papedo-o. Lason aphan chelong chainong kapangrengji aphan. Lapen kapangreng pen ahem arit kachelang hedi, lasi professional pu la labang ke. La chainong chelong kapangreng loksi ahem arit kachelang. Laphan, latum aphan hadak longle bipi-olo. Kheroni along, lapen Uttar Borbil along ta lo. Bi-olo. La non nelitum pu pen damlote hala Center Bazar pu hedi. Center Bazar pen pu ar-e anatthu an na. Lapen nanglitum hadak West anatthu damlote Longka papardetlote Kheroni leji ke di, la kado matlo lake. Lake chainong chelong kapangrengji aphanlo, Uttar Borbil lapen ha lake. Lapen Uttar Borbil pu ta kali ta amen ke Loring Thepi, lapen kopi majong, amen ke akaprek kaprek Rongkut pu do bodi. Ha? Phang artu. Apen akaprek ako dothulang, arong do hadak. Ha? Ha. Borpu. Ha? Ha. Chitim artu. Oh, lapu ya. Dak arong do-o. Hadak hedi. Chitha kopi along, chitha buk along la, mate theklongji. Ne langdamlo batai si. Acha, laheihui anta Karbi atum arong sai selo. Amat Karbi atum arong lo, Karbi atum lo, chelong pangrenglo, chainong pangrenglo, aphrang hu, lapu ya. Amat kopilo chomathathu. Na, non nang alanglitum abang chiniji arkom. Hadak kethan thu. Khorsing Terang pu bodi aphrang MLA abang. Bang gop kiputhu. Oh, lake pu nangtum ke dak do nangne pu nangtum ha inglong si do nangji pu. Hadak hen cho-e me, hadak birik cho-e me, hepi cho-e me pu dak kethang ave nangtum pu dang ho. Dak pen dam-et non pu amat ta nangkoi ru ha inglong nangtum. Amat hadak Bongali atum aphan pangni chi. Di. Anke non ke chainong chelong si hadak juiphu nangji. Non ke Bongali si juiphu. Yo, yo plang thu. Son thakthak lo ha Kheroni ta. Ante, alam abang ke kapeli dam nangkok pilo. Jongsi Sainik School biji pulo tangte, hala labangso a grazing reserve along si bidam nangji. Hadak si bidam nangji, bidam nangji lake. Ako osomar ta netum nangtoi thuji, hadak abang ke hostel ta doji ke. Nangtoi thuji hadak abang ke. Lapen ha Kheroni si bidam nangji. La khali adim. Dak ke Karbi atum aphan, inglong aso atum aphan ke dak ke eviction nangne pu ta dak ketok ta do, dak ta ho. Eviction longle, ladak Karbi lapen inglong aso atum aphan ke, tribal atum aphan ke eviction longle. Dak ke forces or cause a member of Scheduled Caste and Scheduled Tribe to leave his house, village or other place of residence. Amethang arong, amethang ahem che-o nangji pu ke force, by force pen, joborjosti pen pu ke vi longle pusi dak section la Scheduled Caste, Scheduled Tribe Reserve, Prevention of Atrocities Act 1989, section 2, section 2 clause Z along si ketok. Section 2 clause Z along si ketok dak. Toi longle, lapen hala Forest Act along ta ketok dolang. Forest Act pu do, hala dak ta ketok dothulang, tribal atum aphan ke eviction longle. Lapu je. Lasi non alanglitum jongsi klemji, by force nangklemji pulo tangte, lake itum case ta pidet unlo. Case pidet nangpo High Court along. Lapu je. Ako a Sainik School pulote, a Goalpara ta isi Sainik School do Assam angbong. Newspaper along toklo, Assam Tribune along. Assam Tribune along ketok, non 16 arni balo, ma? Kalang, 16 ne 15 arni. 15 lo ne 16 arni hetlang tok, non arni si hetlang. Irui angbong, irui aphrang si ketok, hadak. Sainik School. Sainik School along osomar jok ta dunde pu nangji. Brilliant student. Kereset atum ke dunde, kilu atum ke dun. Athema, Sainik School pulote lake ron kachedan akam ke di. Ron kachedan ke itum tribal atum aphan ke brigadier le nangpiji ta kali. Jawan si, jawan ji ke di halatum ladak, la Goalpara ke. Goalpara Sainik School languishing due to absence of brilliant students. Pu kali ketok ke 16 arni, September 16 arni. 16 arni 17 si keklanglo lo ho. Ya. Ne, tok-etlo je. Major Biren Gohain, retired, who has served as the ADC to former state governor LP Singh, today said that while the Goalpara Sainik School had produced a good number of Assamese students for the high offices of the country's defense services was now languishing due to absence of brilliant students of the state. Akeri osomar atum ke hadak ke toidunde. Puja kam ke. Toidunde seta neli amatha abang ke hedi. Karbi atum aphan phlung phlepin pen jongsi klemlo pulote chokji. Lake aron si dokok Karbi atum aphan, dak Karbi Kuki tribal atum aphan ke phlung longle, hem pen ke, arong pen ke. Nanglitum aphan patta nangpipelang pu abang ke lake, kethekse si nangpipelo, kakos si nangpipe chotlo, nanglitum patta kelong-etlo ke. Karbi aron ateng pensi. Nangtum aram long-etlo ke. Lasi alanglitum aphan pu hala kagos cheron non pu hedi. Non alam nangrelelo, cheron ta cheronlo bo. Yo. Nangtum hala kagos doreplo ke di. Yo. Alam abang ke lahelo. Hala si chepeklang nangpo, netum patta long-etlo. Netum ka, ito, Sixth Schedule aron pen pusi pu nangji. Nangtum dak council pen nangpi nangji abinong ke laso la nangtum kelongtang atengsi pu nangji. Ya, council aphan. Ako jongsi nangpithuthedet seta netum kelong-etlo. Lapu le. Anke kopilo. Government atum la tribal adjustment non kacheplangji ke kalanglo. Tribal atum dukpikpak po jo, papiduk peme peme po jo. Anke latum alongle alongsi cherai dampo, kopine development akam klemji pupu. Rat, government atum. Amat arlo selamlelo. The right to fair compensation and transparency in Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013. Dak transparency pu alam do. Transparency mane checharplot nangji. Non ante hala ajahak atum longle kachojor ke checharplot kali bodi. Chojor lam joi bo. Lapen la non patta kacho-en ta patta ke kipi ta checharplot kali lata. Pijoi ke di. Amonit ke dak ave ke di latum. Apatta ke longlok ke di. Nanglitum alongle aphuthaksi. Nanglitum ram hok kelongtang aphuthaksi latum ako patta ke enthu bo. Lake checharplot kali labang ke kachonghu pensi keklemlo ke di la. Lasi lason keklem nangne lake. Criminal lake. Criminal lake kachonghu pen lake. Criminal case saiselo, criminal saiselo latum. Criminal pulote lake kahenopik atumlo latum. Murder keklem atum, kapithi kapejang akam keklem atum atenglo criminal pulo tangte. Bang alongle si thidundet chinine pin pen. Pachinine pin pen. Ai non ke compensation kelongji aphan latum ante. Laso a-law pulo compensation abang ke dopikpik nangji pi nangji pu. Anke itum tribal atum ke dukdet jo. Amat compensation pu amek theklok lote hedi longle anta la, bang alongle anta thidun lappo la CEM, EM atum anta. Bang alongle anta thidun lap si hedi amen chethappo patta cheselam laplo. Kechoklem thu abang ke. Lake criminal lake, lake. Non hala four lane kepon along ta son dopik ke di. Four lane atovar kepon along ta son dopik. Alongle ke ahemphu ke akaprek. Anke compensation kelong ke akaprek. Jasemet compensation kelong ke CEM, EM atum, lapen MAC atum, lapen mondol atum bodi. Kelong. Non ta dak ta mondol ta amen nangdodunkok nangtheklo, komatne mondol ta. Lason si kacheplang ke. Lasi lasonlo pulo tangte, lake illegal lo apot, lake komat ma la netum alongle, netum apatta pu kachekrong atum. Latum amen aphan ke itum FIR ta pimelo. Neli amatha ateng ke FIR pime. Athema latum, nanglitum alongle nangkachonghudunsi patta ke-en ke-en hadak. Lapu lake FIR ta pidet nangpo. Bihari aphan ta pi nangpo, la Karbi atum anta lo, nangchong konatne pen kevangsi, netum alongle pu nangchekrongdun hedi. Lapen hala chojor thabaret abang aphan ta lata FIR pi nangpo. Itu. Lahelo, lasi non kachethan nangji ason do-olang, non itum chethan o-e pin seta non ke chinilo, nanglitum komat, rong ko-an lo ne dak ho kacheplangji laso Sainik School nangbi pen ajo. Rong ko-an lo, erong vet ma. Ano, Bisong Riso keklem ini kita dolo non. Rong thom ne rong ni ne, rong ni ne longle dolo da. Nelitum ta dolo. Sai tiki longle ti sa. Sai tiki longledetpo ke. Sai tiki longle lake. Longlelo. Lake do, jo lake Rongpi aso lo ke. Acha. Lahai atum dolo jo. Acha. Lahai ma rong, lahai atum hai pa jo. Lapen Lekthe longle ta kelong to ko. Kalang lo. Atum longle ta he. Di. Hanse aso ta dolo. Aphrang ke bam nangkledun neli chini sota Hanse aphan non puni dolang. La Rangki Rongphar dolang. Hanse aso lo lake. Lahelo. Anta do, rong thom Rongpi longle dolo so ya. Sixth Schedule ateng ke, ilitum longle ke, tribal atum aphan ke do-o nangji pu hadak to. Athema ilitum ke inglong ajo si kheti keklem ke di. Inglong ajo kheti keklem pulo tangte, elo isi anglong along, ningkan hini si klem unchotji, aram lapen ang-ui. Anke la aphi ke ako chon thu nangpo along opre. La hisap et lote, edon don si chiri 200 bak kedo nangji. Kom nei seta, ong-e nei seta. Edon don si. Lasi itum ma puji mene, Karbi Anglong ke longle do-o puji mene. Alongle ke do-o lo, seta netum nang ta nang-oji. Lake hidi kalidet ke, inglong ajo saise ke. Lapusi a-area ta chetan tan nangji itum abang ke. Lapusi Sixth Schedule nangpi-ilo. Anke non laso Sixth Schedule si latum ke ulta si keklem ithu. Tribal atum aphan kapisungji aphansi lapu jo. Ke karphlung kapak si keklem thu. Lake aron ateng, la compensation aron ateng ta, lapen hala mo tribal atum aron ateng ta, laso aron ateng ta, lapen ako isi Forest Dwellers Act pu do, ladak neli dolo ne pilo ne dak ho, Forest Dwellers Act. Ne ave bon, ne mo chelanglo dak ave de roko. Chokpo, lake Assam Police lake. Assam Police a-law labang ke. Law ke, akitap ke, dolo, lahai hem si dolo ko. Jeta labang nangpeklang theklo he. Forest Dwellers Act along ateng ke nangtum aphan eviction longle le. Supreme Court pen order do. Supreme Court pen order do ti. Lapu jo. Anke itum a-CEM, EM, MLA atum kilu apotlo ti. Lasi hala kitap along toklo Mikir Okora, pulo mati di. Naga letera Mikir Okora, mo pen ta pu-etlo, Okora. Arnisi governor aphan ta thanlo, Okora, netum aphan. Anke Okora ta lata, kecheng komantu ne Okora-i mene, seta non anta Okora bomlo ti ko pulo mati. Okora bom non anta. Lasi mo alangli ta pulo, itum ke longle ke a-price, dam tu he jane, mullo tu na jane, pu netum aphan nangpu. Neli ingno si aningjelo lake. Tribal atum ke longle ador ke chini, seta amullo abang chinine. Ya. Amullo pu ke lake, hala longle alongsi do ke lake. Ador pu abang ke lake, poisa ke lake. Pini endetpo, ikdetpo. Hai klempo. Arjudet lang. Ula meeting vangnon. Nang sa biscuit ta nangpi nangne. Kipu thuji abang ke. Candidate atum aphansi. Sa biscuit ta nangpi nangne, netum si jat ta klempo, poisa ta nangpi nangne. Lam nangthan. Mizoram abang ke lapusi. Amat lam nangthanpo, sa anta la rat atumsi pidun thupo, pidun thupo. Itum abang ke lapu kali. Gari kesun pen poisa kolo ho, puji di, kaita di. Anke hala hor kejun atum ta di. Jesu pu, parche par-om nanglang ho, pu nangningje nungpo, di puji. Arlosomar atum ta lapu, sarpimar atum ta. Poisa pipedet lote, pi apot ho ingsamri, puji. Poisa pichom lote, anke ar-om luklo. Ya, lapu ya. Lahenlo election pu kitin, itum Karbi atum ke. La okora apot lo. Lasi election ke abinong ke kamatha kaparsik ra monit ames kemesen amonit kangvai. Lasi election pu. Lahelo itum matha nang. Non ke nangli Korkanthi constituency. Dak ta lason dolo ne pilo ne. Ha Singhason ke Karbi atum aphan ke polling station ta pavethudet keklemthu. Nanglitum chini bo, chinine la. La Longnit alongsi hedi. La kopu miyong te la. Singhason kedo-an nerkep a polling station ke Longnit alongsi vanlaplo. Athe mahala ke Karbi saise. Amat dak Longnit along van-et amat Kapelang, kapeklem, vote kapipi ke Bongali pen Bihari atum aphan. Halatum abang un-e, kopulo vanpo. Kahelo, kilometer 70 po anak kahelo. Lapen kilometer 30 po an kopulo kevang unpo. Vang pusita, arnisi aphrang vang nangji. Kadoi vangpet un-e. Hala dak hem kehon abang ta do nangji. Lapot achitim vangpo, bang nangkele ke bang Bongali atum vote pi-et ni. Latum amen pen. Yo, lapu yo, yo plang. Anke non ke, la non anta chinine lang latum. Lasonsi bine athema latum ke BJP Congress aphan latum support pe, uye ke pu. Seta lason netum abang pulo nang support tame, nang support pe tame. Karbi atum tribal atum ke vote pilong nangji.